Ok, ces tam sim no kuv qhia koj mus tải ob peb lub phần mềm uas yuav los pab tau koj kawm lus Meskas na. Ces ua ntej tshaj plaws kuv qhia koj tải lub tias Dflab no. Dflab ces koj tsum tau mus hauv CH Play os. Mus CH Play ces koj Play Store xwb mas yom, CH Play, ces koj sau hais tias Dflab no, Dflab, Dflab Dictionary. Ces koj pom lub Dflab Dictionary nyob saum ntej no, lub no na, lub no yog lub zoo tshaj plaws qhia koj kawm ntawv. Tải los na. Ces kuv twb tải lawm ces lawv twb sau hais tias install, koj pom lub no. Kuv tải lawm ces no yog install os. Ces thaum koj tải lub Dflab los na ces nws zoo li no na. Ok, saum no ces koj pom lub ntawv Meskas tus koj tsis paub ces koj yuav tsum tau sau rau hauv, ví dụ tias computer. Computer no koj tsis paub ces koj sau rau hauv, koj mus na. Ces mus li no os, ces lawv twb qhia rau koj tias máy điện toán na, máy tính na, computer ces máy tính no yog no na. Ok, máy tính này, máy điện toán này. Ok, ho kab saum no lub no yog lub âm thanh uas lawv qhia koj nyeem na. Ntawm no yog lub uas lawv muab phiên es kom koj yooj yooj yim nyeem tau na. Koj tsis paub, txawm koj saib lub no koj tsis paub nyeem li cas nyeem los sab tom no lawv qhia koj nyeem tias yuav nyeem li cas nyeem na. Computer no, C na, E M, compu, U U P U P U no, computer, E T, computer no na. Tab sis ob peb yam Hmoob, ob peb yam zoo nkaus li Hmoob dub Hmoob dawb ces Meskas dawb Meskas dub ces computer thiab computer ob peb yam hais lus na. Ces zoo li no xwb, ho yog thaum koj tsis paub, lub no mas tsis yuav tas internet li los koj yeej sau tau. Piv xam tias ib lub txwm ntawv Việt Nam koj xav txhais ua lus Meskas na ces koj mus rau hauv kab qab no, kab hauv qab no ces lawv yuav qhia koj hais tias Vietnamese Dictionary no, koj saib kab qab na, kab no na. Ces thaum koj nias kab qab no ces koj tsum tau sau ntawv Nyab Laj lawm. No na, piv xam tias koj tias béo no, béo rog no yom, ces lawv ua fat no yom. Fat, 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 fat no. Ces hauv qab no lawv yeej qhia koj béo ne, mập ne, béo phì ne, mũm mĩm ne, ces tias rog, rog tshaj plaws na yom. Ho sab tom no ces nws kuj yog từ chuyên na. Tom no cov uas nrhiav từ sib thooj na yom, zoo nkaus li peb tias rog ne, maiv puv ne, nws ob peb lo lus hais sib txawv tiam sis nws yog ib lub ntsiab xwb no na. Kaj siab kab, tias ntxaug ne, yuag ne, yau ne, siab tiam sis nka nka ne. Tej lus no puav leej yog hais tib qho hais tias yau thiab ntxaug thiab nka nka yeej tib lub hom phiaj xwb tiam sis nyias muaj nyias lo lus. Ces qhov synonym no ces kuj yog zoo li ntawd xwb. Ho ib qho ntxiv na, tiam sis qhia koj mus tải lub Google Zip tom CH Play os, CH Play lawv yeej muaj na, tab sis lub no kuv tus npawg hais tias lub no mas koj tsis tas muaj mam los koj yeej tsa tau, txawm koj tsis muaj mam los koj yeej tsa tau na, Google Translate. Translate, translate no, lub translate, translate no ces txhais tau tias dịch no. Lub translate no lus Meskas nws yog dịch na. Ok, ces open thiab download los ces sử dụng li ntawd xwb, yooj yim xwb li no na. Ok, cia siab tias koj yuav siv cov no pab tau koj kawm ntawv zoo na. Vam thiab cia siab tias koj yuav rau siab ua hauj lwm thiab rau siab kawm ntawv thiab ib hnub tom ntej peb lub neej thiaj tsis txom nyem.